E Allah subhanahu wa ta'ala on waɗu barke e Fuuta Jallo, okra Lajji Sellu Laamu, okra Balde Jalla ila zel sindal amin. Seku Ba Konaté en, ɓe waawaa accude oya en, Tumba en, kutto kut ko yo maayu, naa yo wowlu. Ɓe ƴettii mo, ɓe naɓii mo, ɓe waɗii mo ko ɓe faalaa, ɓe parii mo. Parce que fii honɗun? Tumba ƴettii ɓernde tata, mo faalaa waɗde appel, ñaawoore nodditee. Hein? No woodi ko o yewtata peuple de Guinée on. Mais so yewtii ngol konngol ɗon peuple de Guinée on, hay ɓee laamiiɓe ɗoo, ɓe fof maɓɓe caway. Ɓe fof ɓe caway. Kamɓe baabiraaɓe makko ɓen. Si mi wii baabiraaɓe makko ɓen, faamooɓe ɓen faami. Kamɓe neenan Inike, neenan Tamasiye. Yimɓe bonɓe, yimɓe janfanteeɓe, yimɓe janfotooɓe. Sa yii, buy no wowlude ɗoo, ko hombo conseil Tumba waɗi ko dépose ko, Tumba hinaa ko dépose kon candidature. Woni ɗum. Tumba no marnoo konnguɗi, ko yewta peuple de Guinée on. Si o yewtuno ɗin, mélangeayno. Hari mo faalanoo yewtude, ko honno Dadis felliraa? Ko hombo immini mo e Dadis felle? Ko honno o jonnaa? Ko honɗum o prometa e Dadis felle? Ko honno Seeku Ba Konaté woni haylorde ɗo, kanko o nanngaaka? On faami? C'est-à-dire, o ƴetti décision, o balance e dossier, c'est-à-dire, kala dossier mo annduno ko organisé no ko ndo pouvoir on haa 2010 no ƴettirano non, haa nde o felliri non Dadis, haa mo ɓe woppiri mo warde non. O dogi o laawi, ndo Begré warira non. O wowlayno. Parce que Tumba ko o felluno Dadis ko ɓe felluma kan kadi o maaya. Ko Allah soofi mo on sey. Adna Allah on fof. Ko Tumba tun yi'uɗon goɗɗo no felli président ronki laamaade. Tumba tun felli président jo ronki laamaade. Si naa ɗum, si woni haa a waɗi baalwal e hoore président jo, ko an ƴettata laamu ngu. Mais ɓe waawaali mo tertaade. Ko ɗum min nayi on. Si a ari e ñaawoore, si ɓe ƴettii saaku mbuuɗi, ɓe jonnii ma, ma des milliards, ma ɓe promettii ma huunde, wata jaɓu. Yewtu goonga. Wata defandu goɗɗo. Wata komantu goɗɗo. Si goɗɗo ari innii ma, "Miɗo faalaa yaa yahu waranaa lan kaariijo. Mi jonnete 10 milliards. Ma miɗo faalaa yahu piyanaa lan kaariijo." Hee. Wata jaɓu. Anndi fii honɗum? Parce que hay immiɗaa yahuɗaa piwɗaa on ɗon. O imminɗo ma yahuɗaa piw mo. On no woni, on c'est-à-dire ko gerata ko honno an kadi piirteɗaa, c'est-à-dire o efface ma. O itta ma few. Fii honɗum wata trace heɓo. Wata trace heɓo. A yi'ay ɗo jooni, woɓɓe no immina ɗo goɗɗo, ɓe immina ɗo goɗɗo e nanngo e kaariijo. Bon, on yaaron ka resitude police o nannga mo, ɓe ƴetta mo, ɓe naɓa ka prison. Ko honɗum ɓe watta ka prison ton? Ko ɓe immin, ɓe imminɓe mo e yahu yaa nannga mo. C'est-à-dire nelɓe mo ɓen, ɓay o resi salo nannga mo ka police, ko ɓe immin kadi ko yaa wara mo ka prison. Fii wata trace on hetto. Fii wata ɓe anndu lefol ngol. Ko hombo immini mo? Ko ɓe immin ɓe yaa wara mo ton. Ka. Ko mi woni yewtude kon, jooma hakkille en no faamude. Jenteri lan hakkil ɓe faamay. Tumba wariraaka fii dépôt candidature. Tumba ka wariraa kon no ton. Ko ɓe jokkiri kon Tumba no ton. Ko ɓe conseil kon Tumba yo jonnu position makko on no ton. Haa o jonni position makko on o nanngaa Dakar. Ɓe itti ɓe turi mo. Kombo ñaawi mo? O ñaawuɗo mo on, kanko Tumba. Ɓay kondanii mo. Espace de, dans quel, o woni ministre, ka. O woni ministre, ɓay o woni ministre, o immini ɗon direct. On no, ɓe immini mo, ka woni ɗon ministre, ɓe immi ɓe yaani Tumba ka maison centrale, ka. Ñaawuɗo mo on. Ko honɗum Tumba ari sondi mo? Ko honɗum Tumba sondi mo avant que ñaawoore nden fuɗɗi, avant que o nommé de ministre? Hannde, Dadis accitaama. Dadis anndaa e huunde. Dadis ko ɓe formi ko e hoore makko, kanko o anndaa yeeso, o anndaa ɓaawo. Ko neɗɗo wonnooɗo yarde beere. Hein? Waɗa propagande. Hein? Acciti mo, parce que, c'est-à-dire, alaa ko maîtrise. Mais la personne qui maîtrise, la personne qui sait le système guinéen, la personne qui connaît, la personne qu'on l'a introduit dedans. Parce que depuis l'époque de Sékou Touré, il était avec baaba makko ko garde corps Sékou Touré. Il était à côté. Il a mangé avec Sékou Touré. Il connaît. Et puis il a dit encore, le président actuel, le général Sékou, le colonel Mamadi Doumbouya, de faire attention et écouter le peuple de Guinée. Et laisser le peuple choisir parce que lui-même, il va passer là-bas. Et puis encore, il a dit, ce dossier devrait être un exemple pour certains. Pour que colonel Mamadi Doumbouya, pour les membres du CNRD. Mais Tunkara, le Sekouba, le colonel Doumbouya, les gens, c'est-à-dire, ils l'ont pris, ils ont mis, ils disent, viens, on dit que c'est des forestiers. Ils ont manué, c'est des forestiers. Ils n'ont pas réussi là-bas. Maintenant, on ne peut pas laisser Toumba. Toumba, c'est une tête. C'est-à-dire, Toumba, il connaît tous les dossiers, il maîtrise. Il faut qu'on l'efface. On l'enlève. Mais je vais vous dire quelque chose. À vous qui veut, qui cherche le pouvoir, qui n'aime pas mourir pour le pouvoir. Je vais vous dire, le pouvoir là, nous le récupérons. Nous allons prendre ce qui vient de nos droits. Nous allons récupérer ce qui nous devient de nos droits. Mi anndaa si français nden no wowli maa si nde wowlaaki. Kono non, ko hikkori yeeso intay kumpa. Nani? Yalla moƴƴin. Ko wari o, ko Seeku Ba ko naati en. Wolana on kam.